Nan kaduo, Mak. Iko acok tadanga, tapi takatuan lo tido ko. Ha, apo tu? Bakecek urang, weh. Bak si bisu barasian. Takana lai, takatuan tido. Ah, iko ko. Ko acok lo dibacoan urang ko. Jan cando si bisu barasian tu. Ah, makasuik si bisu barasian ko, Pak. Awak ingin mambicaroan sesuatu jo pangulu, jo pamimpin. Ya. Kalau ingin bicaro sesuatu jo pangulu atau jo pamimpin, ko kato mandaki kah? Batua. Kalau kato mandaki, tantu harus dipersiapkan kato nan ka dipakai untuak pangulu tadi, supayo awak dakian kato ka inyo. Batua. Kalau persiapan awak ndak full, tu awak pai sajo ka inyo, akhirnyo bantuak si bisu barasian awak. Tasampaian lai. Takana lai. Eh, takana lai, tasampaian tido. Tasampaian tido, mangecek ndak pandai. Katiko sasuatu ingin disampaian dengan niaik samparono, ya, ternyato ndak tasampaian. Awak ndak punyo persiapan ka barang nan ingin awak sampaikan. Makonyo, ado pantunnyo, raso di ati ko tak nyaman, pikiran indak di karajo. Alamaik uleh ka mangasan, ragi di sinan binasonyo. Jadi, nan disampaian tu barang nan awak pahami. Setidak kalau ndak paham awak sabalunnyo, awak pelajari dahulu apo nan ingin awak sampaikan. Supayo tibo tembaknyo di alamaik. Usah cando si bisu barasian. Katiko kito, ya, kalau barasian kan mimpi kalau bahaso Indonesia juo. Ya. Kalau awak pandai mangecek, tu awak mimpi. Bisa caritoan ka urang. Ya. Pi kok si bisu barasian yo. Baa lo caro manyampaiannyo? Ndak ka mungkin. Sabab ndak lun lo sadonyo bahaso urang bisu ko bisa diketahui urang secara fisik. Betul. Ha. Makonyo, nan ka awak sampaian tu harus dipahami secara utuh. Nan ingin awak sampaian. Amak taragak basobok jo wakil gubernur. Tantu banyak saketeknyo amak lah punyo persiapan. Kalau terjadi pertemuan itu disangajo atau tidak disangajo, tantu awak punyo persiapan manjalang tibo dinyo. Kok ndak tu bantuak si bisu barasian se. Ado ide. Ya. Ide ko rancak, wah. Ya. Kalau ndak mampu manyampaikan, ndak mampu memproduk, ya, mangko ibaraiklah yang tadi, si bisu barasian. Kalau si bisu barasian, tu takana lai takato ndak. Nyo takana lai. Akhirnyo barungguak-rungguak pituahnyo lai tu. Ado urang mangecek, anu sudah cakak silek takana. Banyak sambuangannyo lai. Banyak sambuangannyo. Tapi ibaraik bahwa katiko, sabananyo katiko awak mimpi dan awak bisa mangecekan, mangko itu amannyo. Iya. Tapi katiko awak bamimpi barasian, pi ndak tantu nan ka dikecekan. Ikolah kajadiannyo ko. Iya. Ide rancak, manyusunnyo ndak pandai, manyampaikannyo ndak cocok, mangko di saat tu disabuiklah si bisu barasian tadi. Si bisu barasian. Awak ka baparak lado. Tapi kalikaik lado ko jo kalikaik bidangnyo jo kalikaik tuga tanam sagalo macamnyo dak padek. Alun samparono putuih kali-kali awak. Tu bantuak sia awak parak lado. Tantu bantuak si bisu barasian, sana lai. Barati bisa ndak dek sabab? Ha, dek sabab dek, ilimu kurang. Iyo, barati kan nan tadi jo liak. Jadi, manyampaikan sesuatu harus jo ilimunyo. Jo ilimunyo. Kalau ndak jo ilimunyo, mangko terjadilah tadi si bisu nan barasian. Si bisu barasian. Kalau awak, walaupun lah karancaknyo ide, tapi ndak manguasai ide tadi, ndak punyo ilimu di baliak tu, Tu kito sampaian, urang pun ndak lo paham. Iko tadi tu yo. Iyo. Sehinggo bakecek kalau dibaliak ka carito alam ke, jago lalok si bisu. Ya, samo jo carito Amak pagi tadi. Katiko lah lari ka sajarah, bari maaf, Amak, ah. Ndak bidang ambo. Ndak, ambo jarang bana balajar sajarah. Sabab clash awak dinyo. Awak ndak paham? Awak ndak paham jo sajarah. Tu dikaja jo sajarah. Apo lai dikaja tantang sajarah ko lah barulang-ulang. Ndak lo bidang awak doh. Ndak lo bidang awak doh. Akhirnyo, kan tabukak ciki. Akibatnyo, yang tadi. Kalau ditaruihan, ya, ndak connect, ah. Ndak connect nyo itu, ndak. Ndak nyambung. Dicaritoan si A. Iya. Nan awak ndak tantu doh. Iya. Ha, nan pikiran awak si B. Iya. Itulah ai umpamo katiko urang ndak bailimu tu nyo manyampaian sasuatu. Ibo itu, Mak. Iya. Tapi ndak tasampaian. Tapi kalau nyo sampaian, ah, samo lah yang tadi, si bisu nyo barasian. Ya, kalau gini contoh nan sakah hebat bana. IT kini kah? Awak punyo ide. Ya. Supayo ide awak ko rancak, buekan aplikasinyo elok-elok. Kalau ndak pandai awak mambuek aplikasinyo, ko kan samo jo si bisu barasian awak. Tapi kalau dibuekan aplikasinyo, ide awak ko, atau ndak pandai nan awak, dicarian urang nan pandai, nan pandai mambuekan aplikasinyo, supayo bisa diterapkan di tengah masyarakat. Tasampaian. Tasampaian. Tapi kalau ndak, di situlah tasangkuik barang ko, si bisu. Si bisu. Rancaknyo carito mimpinyo, pi ndak sampai. Ya. Kok dikaja antu we nyo ke dalam mimpi, ndak tacarito. Ndak tacarito. Iyo, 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 Mak. Jadi, jan sampai awak cando si bisu barasian, kok ka manyampaian sasuatu, duduak ni limu, eh. Iya. Sahinggo ka depannyo, apo pun yang kito sampaikan dengan caro yang tapek, dengan komunikasi nan batua, iya, sahinggo sampainyo. Sampai.